pour qui ignore qu'un vieux clou n'est autre qu'une bicyclette. Le risque est grand de ne pas percer les mystères de la faribole qui se dresse sur votre route, tel le redoutable col de la planche des belles filles. Voici une faribole qui ne risque pas de percer le mur d'incompréhension qui se dresse devant moi quand j'arpente les sentiers escarpés d'une langue en désuétude. Mots et expressions obsolètes vont surgir à l'improviste, histoire de perdre en chemin les adeptes de la novlangue. La preuve en est administrée d'entrée de jeu. Un clou qui ne valait pas grand-chose se mit en quête de faire son trou. Pour cela, devait prendre la pose sur une belle planche d'acajou. Le prix des choses ne se compte plus en clous, ni même en sous. Je risque de passer pour un palabreur éculé, tandis que les mécontents ne me rendront pas la monnaie de ma pièce. Quant à savoir pour eux que l'acajou est une essence, il faudrait s'adresser à des auditeurs de vieille souche. Il voulait connaître la vie de château. Hélas, il souffrait de maux de tête. Comment ne pas en devenir marteau? Il lui fallait admettre sa défaite. Cette fois, c'est la migraine qui guette tous ceux qui ne savent pas qu'un clou a une tête, qui peut être ronde, carrée ou bien fantaisie, dorée, cuivrée ou de différentes variantes. Et ce fameux marteau de tapissier à bout aimanté n'attirera pas les foules qui n'ont que faire de cet outil. Il fut abusivement mis au clou, sans pouvoir assurer sa défense. Dans les puces de la porte Saint-Cloud, il rêvait d'une nouvelle chance. C'est sur la pointe des pieds que nous pénétrons dans l'univers des expressions. La mise au clou a depuis belle lurette tiré sa révérence, et il est peu probable qu'on me fasse crédit, alors que je ferai plutôt pitié avec mes puces de Saint-Cloud, qui ne sont pas vraiment à la défense. Une liberté poétique qui arrachera des récriminations dans les banlieues. Un cyclotouriste en goguette, désirant dénicher un vieux clou, parmi toutes ces nombreuses emplettes, trouva le pauvre écervelé, c'est fou. Cette fois c'en est trop. Le cyclotouriste passe encore, quoique ce terme sort désormais du cadre habituel de l'usager de deux roues. Mais le vieux clou ne dira rien qui vaille à tous ceux qui ne connaissent ni le terme goguette, ni celui d'emplette. Faut-il être écervelé pour penser que les gens sont encore à mon écoute?
trop émoussé, le clou prit la chambre, histoire de se refaire la cerise. Mais pour ce pitoyable ingambe, une fuite d'air prouva sa méprise. La parabole de la chambre ne manque pas d'air, tandis que ce ingambe est une forme de rustine pour leur boucher un coin. Veine percée dans le champ de la poésie éthérée, j'ai le sentiment que même la pointe de mon stylo est émoussée. Un bienfaiteur le remit en selle, souhaitant le porter au pinacle. Ce metteur en scène très ficelle voulut en faire le clou du spectacle. Là, c'en est trop. Remettre en selle serait sans nul doute pris au premier degré, et ce fort cavalièrement, que j'en use ici sous forme de métaphore. Je ne risque pas d'être porté au pinacle, terme du reste qui n'a rien de sexuel. J'aurais pu alors espérer être compris. Mais voilà que surgit une nouvelle expression qui fait tomber le rideau sous mes vers. Lorsque les 3 coups du brigadier enfoncèrent la future vedette, dans le trou du souffleur fut expédié qui espérait crever les planchettes. La suite sera dramatique. Mais que vient faire la police sur une scène de théâtre? C'est du grand guignol avec le bâton du brigadier qui en devient marteau et le clou qui se refuse à crever les planches pour sauver la rime. Tout va à volo désormais. Et tout au fond de ce trou ingrat se trouva, loin des feux de la rampe, ce malheureux qui jamais ne perça. D'un héros il n'avait pas la trempe. Que le clou rende son dernier soupir dans le trou du souffleur demandera explication, pour que les derniers courageux s'accrochent au feu de la rampe. J'en ai des sueurs froides, mais hélas, elles n'ont rien à voir avec cette trempe qui les laisse sur leur soif. Sa pauvre histoire ainsi s'acheva dans l'indifférence générale. Loin des applaudissements, des hurrahs, il ne valait pas un clou, c'est fatal. Parachever ce suicide littéraire avec un nouvel idiome passé totalement de mode, tout en brisant la syntaxe classique pour le besoin des rimes, ne risque pas de me permettre de retomber sur mes pieds. Qu'importe, j'en assume la perspective. Qu'un quida me sème des clous sur la route, espérant que vous vous dégonfliez. Alors, sans l'ombre du moindre doute, vous penserez à le crucifier.
Et pour conclure, rien de mieux qu'un petit blasphème de derrière les bigots. Ce clou-là pourtant n'a jamais connu de Golgotha, ce qui ne m'interdit pas de le mettre en croix pour cette faribole iconoclaste.